Chronicles pahnina bung 6. Temple inhlanna. Chun Solomon chun a hril a, Lalpa chun inthimsa mupa chun um ka tih, a ta. Nisienlakhawm kumkhuoa chengna dinga hmun i ta dingin i ta dinga umna ding in ka bawlpek ta che hi, a ta. Chun lal chu a nghakir a, Israel inkhawmhai po po chu mal a sawm a. Chun Israel mipuihai po po chu an ngir ṭhup a. Chun ama chun Israelhai Pathien chu, Lalpa chu inpakin um raw se, ka pu David kuoma a baua thu lo hrila a banhaia lo sukpuitlingtu chu, ama chun Aigupta rama inthawka ka mihai ka ṭhuoi suok nia inthawk ta, Israel hnam po po laia inthawkin ka hming um zingna dingin in bawlna dingin khawpui ka ruot naw a, ka mi Israelhai chunga lala um dingin tukhawm ka thlang bawk nawh. Amiruokchu ka hming umna dingin Jerusalem kha ka thlang a, chun ka mi Israelhai chunga um dingin David chu ka lo thlang ta a, tiin. Chuongchun ka pa David lungrila chun Israelhai Pathien Lalpa hminga in bawl nuomna a um a, amiruokchu Lalpa chun ka pa David kuoma chun, ka hming dingin in bawl dingin lungril i nei a ni awm a, hieng i lungril um hi i thaw ṭha ngawt el, amiruokchu in chu nang chun bawl naw ti nih, nisienlakhawm i naupa i ṭhalbea hung pieng ding chun ka hmingin in chu bawl lem a tih, a ta. Chuongchun Lalpa chun thu a hril ta chu a hung puitling pei a, ka pa David hmuna chun ka hung ngir ta a, Lalpa'n a lo tiem ta angin Israel ram lalṭhungpha chun ka ṭhung ta a, Israelhai Pathien Lalpa hming ding chun in chu ka bawl ta a nih. Chun chutaka chun bawm chu kan ṭhut a, Israel thlahai le Lalpa thuthlung a lo siem tahai chu chu sunga chun a um nghe nghe a, a ta. Chun Israel mipui inkhawmhai po po hmaa, Lalpa maicham hmaa a ngir a, a banhai chu a phar a. Solomon chun darsen ṭha mi tawng ngaa sei, tawng nga bawka lien, tawng thuma insang a siem a, tuollai sunga a lai taka a lo daw ta chunga chun a ngir a, Israel inkhawmhai po po hmaa chun a ding ṭha ṭhun a, a kuthai chu van tieng a phar a nih. Ama chun, Aw Lalpa Israelhai Pathien, an lungril po poa i hmaa khawsa hlakhai i siehlawhai chunga zangaina le thuthlung kawl zingtu nang ang hi hnuoi le vana khawm Pathien dang an um der naw a. I siehlaw ka pa David kuoma khawm i thutiemhai chu i sukpuitling a, a nih, i bauin i hril a, vawisun ni ang bawk hin i kuthai chu i sukpuitling hlak ta kha. Chuleiin tuhin, aw Lalpa Israelhai Pathien, ka hmaa i khawsak anga ka dan hraw dinga i thlahaiin an poisa chun, ka mithmua Israel lalṭhungphaa ṭhung ding mi intlaksamtir naw ning che, tia ka pa David i siehlaw kuoma i lo tiem ta kha hung hre zing rawh. Chuleiin tuhin, aw Lalpa Israelhai Pathien, i siehlaw David kuoma i thu hril ta chu sukdet ni raw se. Nisienlakhawm thilthaw tinrenga mihriemhai lai Pathien chu a khawsa ding a nih. Ngai ta, van le vanhai van khawm chun dang chu a dawl naw che a, hi in ka bawl lem hi chu a va chin nasa de. I hmaa i siehlaw hnina, ṭawngṭaina le kona chu ka lo ngai dingin, aw Lalpa ka Pathien, a hnina le i siehlaw ṭawngṭaina chu i lo ngaisak a, i hmun tieng nghaa i siehlaw hin a ṭawngṭai pha, a ṭawngṭaina chu lo ngai dingin, chutaka chun ka hming chu sieng ka tih, i tina hmun tieng ngei chu, chu in tienga chun a suna zana i mit chu inlen theina dingin, hi hmun tieng hi nghaa an ṭawngṭai pha chun, i mi Israelhai le i siehlaw hnina chu lo ngai la, a nih, i umna vana inthawk ngei chun lo hre la, chun i lo hriet chun ngaidam rawh. Miin a tuolbawm chunga thil a suksuol a, van ni kham dinga inkhamtira um ding a lo ni chun, hi ina hin a hung a, a maicham hmaa hin a hung inkham chun, nang chun vana inthawkin lo ngai la, thaw la, misuol chu ama lu chung ngeia a maw chu phur thungin, i siehlawhai chungthu chu hung rêl rawh. An dikna ang peia pêka um dingin mi fel chu thiem hung inchangtir rawh. Chun i mi Israelhai hi an hmêlmahai hmaa chun i chunga an suolna leiin hnein lo um hai sienla, hung nghakîrin i hming an hung ṭan a, hi ina hin an ṭawngṭai a, hnina an hung siem chun, nangin vâna inthawk chun lo hre la, i mi Israelhai suol chu ngaidam la, an thlatuhai le anni kuoma i pêk rama chun hung ṭhuoi nâwk rawh. I chunga thil an suksuol leiin ruo sûr lovin vân chu lo ping ta sienla, hi hmun tieng ngha an ṭawngṭai a, i hming an ṭan a, anni chu i hrem laia an suol chu an nghatsan chun vâna chun lo hre la, an fena ding lampui ṭha inchuktir lai chun i siehlaw le i mi Israelhai suol chu nangin lo ngaidam la, i mihai kuoma ro chan dinga i pêk chu ram chunga chun ruo insûrtir rawh. Chun chu rama chun ṭâm amanih, a tla pa hri amanih an leng a, rîl amanih, ṭêk amanih, khau amanih, tuktulung amanih an ṭuong chun, an hmêlmahai chun an khawpuiahai chun anni chu hung inhuol hai sienla, ieng hripui khawm inlengin ieng natna khawm um sienla, i mi Israelhai po poin amanih, mi tu khawmin amanih hnina le ṭawngṭaina ieng ang khawm lo siem sienla, mi tin mani hri ngei hretu, mani lungngaina ngei hretuin hi in tieng hin a bânhai a phar suok chun, i umna vâna inthawkin chun nangin lo hre la, ngaidam la, mi tin chu a lungril chu nangin i hriet a, a lampuihai ang ngei chun nangin inhmutir rawh. Nang chun nang chauin mihriem nauhai lungril chu i hriet si a. Kan thlatuhai kuoma i pêk rama an um sûng po poa i lampuihai chu hraw dinga nangma chu an ṭi theina ding chein, chu nawa i mi Israel mi ni lo mikhuol chungthua chun i kut phar lei le, i kut thahrât lei le, i hming ropui leia ram hla taka inthawka a hung chun, an hung hi in tieng hi nghaa an ṭawngṭai pha chun, i umna hmun vâna inthawk ngei chun lo hre la, mikhuolin a hung kona san tak ang che chu thawpêk rawh. Hnuoi chunga mi po pohai chun i mi Israelhai anga hi in ka bâwl hin i hming a put hi an hriet theina dingin le, i hming ropui chu an hriet a, an ṭi theina ding chein, i mihai chu an hmêlmahai chunga do dingin fe suok hai sienla, khaw tieng lampuia amani khawm nangin lo tir ta la, i hming dingin in ka bâwl le hi khawpui nangin i thlang tieng hi nghaa an ṭawngṭai chun, vâna inthawk chun an ṭawngṭaina le hnina chu lo ngai la, an thu chu nangin ṭan rawh. I chunga thil an suksuol a, mi thil suksuol lo an um si naw a, an chunga i lung a sen a, hmêlma kuta i pêk a, ram hla amanih, a hnai amanih, anni chu sala an ṭhuoi hmang chun, sala ṭhuoi hmanga an umna ram chun anni chu an ngaituo a, an hung nghakîr a, sal an nina rama chun nangma kuoma hnina an hung siem a, thil kan suksuol ta a, rilo takin kan thaw ta a, khawhlo takin kan lo thaw ta a nih, tia sala an umna rama an lungril po po le an lungvar po poa nangma kuoma an hung nghakîr a, sala ṭhuoi hmang an nina hmuna chun i hming dinga in ka bâwl tieng le, nangin khawpui thlang tieng le an thlatuhai kuoma ram i pêkna tieng nghaa an ṭawngṭai chun, i umna hmun vâna inthawk ngei chun an hnina le an ṭawngṭaina chu lo hre la, nangin an thu chu ṭan la, i chunga thil suksuol i mihai chu nangin ngaidam rawh. Tuhin aw ka Pathien, ka ngen che, hi hmuna ṭawngṭaina hi i mitin hmu sienla, i na chun lo ngai raw se. Aw Lalpa Pathien, tuhin tho la, i châwlna hmuna chun nang le i hrâtna bâwm chu, aw Lalpa Pathien, i thiempuhai chu sandamnain inthuom hai sienla, i mi thienghlimhai chu ṭhatnaa hlim raw hai se. Aw Lalpa Pathien, i hriek nâl hmai chu innghat hmangtir naw la, i siehlaw David thilthaw ṭhathai chu hre zing rawh, tiin.